Donc vous avez perdu presque toute votre unité dans la vallée contre les Russes. Qui s'en est tiré? Il y avait moi, Montes, Cole et quelques autres. Est-ce que c'était la faute du capitaine Cole? Quoi? Non. Alors vous ne lui en voulez pas? Vraiment? En Bosnie, j'ai perdu 4 de mes meilleurs amis. Tir de roquette. Le type qui était censé faire le guet s'était endormi. Ça m'a foutu en l'air pendant 6 mois. J'avais envie de le tuer. On en a tous parlé. Je pense toujours à ce qu'il nous a fait. Je suis désolé pour vous, mais encore plus pour vos coéquipiers. Parce qu'ils n'ont jamais su ce que vous étiez. Je sais qu'ils auraient compris. Et vous? Vous auriez compris que votre pote vous trahisse? Pour l'ennemi? Les Russes n'étaient pas nos... Ils ont tué vos putains de potes! Du calme! Du calme! Pendant que vous étiez en mission sur le terrain en Iran, on a intercepté plusieurs transmissions entre Dima et ses supérieurs situés à Kiev. Il était en Iran, lui aussi. Pourquoi Dima était-il en Iran avec les Russes? Подтверждает зажигание включено. Операция в действии. Давай, сука. Сопределяющий сенсор высоты. Поставить на 500 метров. В зоне выброса время спокойный. Отклонение будет минимальным. Полагайся на сенсор высоты. Спускайся на постоянном тоне. Установлено. Кислород включен. Красный включен! Красный включен! Красный включен! Красный включен! Дима опустила форму! Каков призрак батальоне? Десантный батальон опускается в данную минуту, никто не уходит из долины и не входит в нее. Ну хорошо, это только вопрос, через сколько времени американцы узнают о Копалеве. Зеленый включен! Зеленый включен! Зеленый включен! Зеленый включен!
здесь нет кода. Хорошо, мы их слышим. Машина была хорошей идеей. Давай по дороге. Последние спутниковые изображения показали большую оживленность на вилле. У нас минут 30, может, и даже меньше. Слушай, а если сразу поедем на виллу? Окна ведь тонированы. Они решат, что мы патруль, просто пропустят нас через ворота. Не-не-не, не рассчитывай на это. Смотри. Смешайся с конвоем, мы попадем с ними внутрь. Молодец. Может быть, удача на нашей стороне? Ха, до этого особо не везло. Les Américains arrivent. Ils sont vers la vallée de Gilad. Dites à tout le monde de revenir. On s'en va. Monsieur, l'espace aérien est incertain. J'en suis bien conscient. Faites juste ce que je vous dis. Отлично. Он и не догадывается, как мы близко. Все равно это будет натяг. Нам нужно быть готовыми ко всему. Кирилл первый. Я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас. Будь готов к смене плана. Помни. ГРУ хочет взять Кафарова живым, но самое главное — это ядерный чемоданчик. Твою мать! Держись на расстоянии. Давай сделаем это. Приготовиться. Ворота! Ну что ты ждешь? Что ты ждешь? Давай, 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 ну! Твою мать! Вон, биологический сканер. Они нас не пропустят, Дим. Возьми того, который справа. Жди моей команды. Жди, жди, жди. 3, 2, 1, давай! Проверь дверь. Дверь еще продержится какое-то время, давай! Chef, ennemi repéré à l'intérieur de la propriété. Les Américains? Peut-être. On le saura bientôt. На земле, у дома. Я вижу. Дима, да, туда, по дороге. Попытайся зайти с фланга. Дима, используй трубу. Открой стрелковый огонь по ним. Я вышел, прикольный я. Вижу цель.
Смотри за крышей. Дело на другой стороне. L'équipe secondaire est presque à la piscine. Rapport une fois sur place. Я видел дверь сзади нас, справа. Враг движется слева. Мы должны обойти дом, чтобы пройти на вертолетную площадку. Дима, очисти верхний этаж. Кирилл со мной. Prévenez-moi quand il sera à 5 minutes. Oh, c'est d'accord.
Attendez! Les unités de l'aile avant! Les survivants! План показывает дорогу внизу. Свет! Вниз, давай, давай, двигай!
Bradley ouvre un coffre privé à Genève. Tenez, et prenez tout. Je ne les ai pas. Vous comprenez? C'est pas moi qui les ai. C'est pas... C'est Solomon. Écoutez, j'ai des informations sur Solomon. Je sais ce qu'il a prévu. Je sais où se dirigent les bombes. Voilà le marché. Ma liberté contre les informations. Relâchez-moi et je dirai tout. Je vous dirai où Solomon se dirige. Je sais ce qu'il veut faire et... Ah! Donc vous allez là-bas, vous et ceux qui restent avec vous, Cole, Montes. Je crois que si j'étais à votre place, sergent, j'arrêterais pas de penser à mes amis. Je me demanderais ce que j'aurais pu faire autrement. Je me dirais peut-être même que ça aurait dû être moi, et pas eux. Vous arrivez à la villa de Kafarov, avant l'arrivée du gros des forces russes, avant tout le monde. Non, pas tout le monde. Dima était là, pas vrai? Vous avez pris une décision. Une décision capitale qui remet en cause votre vie et votre allégeance, et jusqu'où vous êtes prêt à aller pour votre pays. Vous ne savez strictement rien des décisions que j'ai dû prendre. Alors expliquez-nous, et soyez convaincants. On s'est séparés pour fouiller la villa. J'étais tout seul. Cette espèce de pourriture-là a volé 3 armes atomiques à la Russie et les a vendues à un homme appelé Solomon. Solomon se sert du PLR. Il a au moins 2 cibles en vue, New York et Paris. Il prend les transports en commun pour déplacer les armes. Il va faire exploser l'engin de New York à Times Square très bientôt. Il faut l'en empêcher. Nous pouvons éviter une guerre entre nos nations. Rien que nous deux. Pas de politiciens, pas d'accords financiers. Juste 2 hommes qui se disent la vérité. Aide-moi, fais-le pour la paix. Bon, je dois y aller maintenant. Si tu ne tires pas, il y aura des millions de morts. Mettez-vous à terre! N'oublie pas, fais tout ce qui est en ton pouvoir pour déjouer les plans de Solomon.